Öyle cümüşsün. Çiftler. Ne yok bu cümüş mü? Kömek gerek. Ne kömek? Cümüş da kömek de. Toy istep atkan yegim naygımızın toyumuz. Kodakın bərin çakırıp koyam. 300 adam. Adam basına 3000 tengeden. Первый var. Второй var. Фрукты, мрукты базардан өзім алғам. Ана ішімдік жылып кететін болды, атасына нәлет бар ғой. Тамада жоқ. Тамада? Мынаның бетін ашатын адам жоқ. Бет ашу керек болса? Бет ашу керек. Көмек керек жігіттер. Домбырасы бар ма? Құтқарып жіберіңдер. Домбыра тауға бола ма? Домбыра, Ямаха, бүкіл ансамбль күтіп тұр ана жерде. Индиска. Не ма, енді мен жаңа туған күндерде мына вечеринада тамада болып қойған енді. Кеттік жүр. Мен ақшасы келсе боламыз ба? Ақшасы кейін келсе, да? Жүр, жүр, жүр. Тамада, жігіттер тамада бола ма адам, кеттім. Жарайды, жақсы. Жүр, жүр, жүр.